Open up your Bibles to Genesis chapter 12. Abran sus Biblias en Génesis capítulo 12. Genesis chapter 12. Génesis 12. And we're going to read from verse 1 through 3. Y de, va a ser del 1 al 3. Now the Lord said to Abram, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great. And you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Pero Jehová había dicho a Abraham, vete de tu tierra y tu parentela, y de la casa de tu padre, a la tierra que yo te mostraré, y haré de ti una nación grande, y te bendeciré, y te engrandeceré tu nombre, y serás bendición. Bendeciré a los que te bendijeren, y a los que te maldijeren, maldeciré. Y serán benditas en ti todas las familias de la tierra. You parents, ustedes los padres, when you talk to your children, cuando hablan con sus hijos, you might tell your son or your daughter, quizás le digas a tu hijo, tu sit hija, down. Siéntate. And there are times that they don't sit down. Y hay tiempo que no se sientan. You might tell them again, sit down. Y quizás le digas una vez más, siéntate. And they don't sit down. Y no se sientan. I told you to sit down. Y le dices, te dije que te sientas. And they still don't sit down. Y todavía no se sientan. And then you pick them up. Y los levantas. And you make them sit down. Y haces que se sienten. And then they know. Y ellos allí saben. You mean business. Que ya estás hablando en serio. You use force. Usas fuerza. To put them in the right place. Para ponerlos en el lugar adecuado. So they could do. Para que hagan what you wanted them to do. Lo que tú querías que hicieran. Here the word of God says. Aquí la palabra de Dios dice. God spoke to Abram. Dios le habló a Abraham. And he said, I'm going to bless you. Y dijo, te voy a bendecir. And I'm going to make you a blessing. Y te voy a hacer una bendición. God is going to make you a blessing. Dios te va a hacer una bendición. God is going to make you a blessing. Dios te va a hacer una bendición. When you come into the kingdom of God, cuando llegas al reino de Dios, you are now part of the family of God. Ahora eres parte de la familia de the Dios. Blessing of Abraham is upon your life. La bendición de Abraham está sobre tu vida. You cannot be cursed. No puedes ser maldecido. Because no curse could come upon you. Porque ninguna maldición puede llegar a ti. You can't curse whom God has blessed. No puedes bendecir lo que Dios, no puedes maldecir lo que Dios you ha don't bendecido. Need to be blessed. No necesitas ser bendecido. You are the blessing. Tú eres la bendición. I'm going to make you a blessing. Te voy a hacer una bendición. I'm going to make you a blessing. Te voy hacer una bendición. That's what God's word for us is. Es lo que la palabra de Dios para nosotros es. God is making us a blessing. Dios nos hace una bendición. He's using his power and his force. Él usa su poder y su fuerza. To make you a blessing. Para hacerte una bendición. And the promise. Y la promesa. Of the blessing. De una bendición. Is that he will bless us. Es que él nos bendice. And that we will be a blessing to others. Y que seremos una bendición a otro. He will allow us. Él nos permite to receive from his power. Que recibamos de su poder. His blessings. Su bendición. His provision. Su provisión. And use us. Y nos usa to bring it to others in this world. Para traérselo a otros en este mundo. I was watching a movie. Yo miraba una película. And they had this land. Y había una tierra. That was separated from the water. Que estaba separada del agua. And so nothing grew on that land. Y nada crecía en esa tierra. But the people. Pero el pueblo. They needed food. Necesitaban alimento. They needed to plant crops. Tenían que sembrar cosecha. And a leader rose up. Y se levantó un líder. And he dug a ditch. Y escarbó. He made a canal. Hizo un canal. That brought the water. Que trajo el agua. From where it was. De donde estaba. To the land that needed it. A la tierra que lo necesitaba. And the land was watered. Y la tierra fue con agua. The seeds were planted. La semilla se sembró. And the harvest grew. Y la cosecha creció. But without the water, pero sin el agua, it would not grow. No hubiera crecido. They might have had the land. Quizás tenían la tierra. They might have had the seed. Y la semilla. But they needed the water. Pero necesitaban el agua. I want to tell you, this world, te quiero decir, este mundo is living in a desert. Vive en un desierto. And it needs the blessings of the Lord. Y necesitan las bendiciones del to Señor. Prosper it.
to prosper this land. Para prosperar la tierra. And God, y Dios, He uses us, nos usa nosotros, people like you and like me, gente como tú y yo, that have relationship with Him, que tienen relación con él, to open up the windows, para abrir las ventanas, and receive His blessings, y recibir sus bendiciones, so that we could be a blessing to others. Para ser una bendición a otro. We are like a cup. Somos como un vaso. We are a vessel. Somos un vaso. We receive from heaven. Recibimos del cielo. But it's not just for your house. Pero no es solamente para tu casa. It's for the nations. Sino que para las naciones. It's también. For the world. Es para el mundo. Through us. A través de this nosotros, nation shall be blessed. Esta nación va a ser bendecida. Through us. A través de nosotros, this world will be changed. Este mundo va a ser cambiado. Through us. A través de nosotros, the glory of God will be revealed. La gloria de Dios será revelada. God will use you. Dios te va a usar. To be a blessing. Para hacer una bendición. He wants you to receive. Él quiere que recibas. So that you could give. Para que des. He wants you to receive. Él quiere que recibas. So that you could bless. Para bendecir. And so God is making us a blessing. Entonces Dios nos hace una bendición. He's placing you in position. Él nos pone en una posición. To receive from His power. Para recibir de este poder. So that you could be a blessing unto others. Para ser una bendición a otro. Tell your neighbor, God is making you a blessing. Dile a tu vecino, Dios te hace una bendición. Hallelujah. And that's the relationship. Y eso es la relación that God desires que Dios desea to have with you, para tener contigo, that you will receive His blessing, que recibirás su bendición, so that you could be a blessing, para ser una bendición. Amen. Amen. I always like to speak about a mirror. Yo siempre me gusta hablar de un espejo. Nobody looks at a mirror, nadie ve un espejo, to find something right, para ver algo correcto. They look in the mirror, ellos ven el espejo, to find something wrong, para ver algo malo. And then they grab things, y lo agarran cosas, and they cover it up, y lo cubren. That's why I always tell men, por eso siempre le digo a los varones, before you get married, antes de casarte, make sure you've seen your future wife without makeup. Asegúrate que has visto a tu esposa futura sin maquillaje. Because women will spend hours, porque las mujeres pasan horas, covering up everything, cubriendo todo, with all sorts of war paint, con todo maquillaje de guerra. And then you get married, y luego te casas, and then you wake up the next day, y despiertas la siguiente mañana, and you see a stranger, y miras un extraño al lado. That's not the way it's supposed to be. No debe de ser así. Amen. Amen. And they spend money on this stuff. Y gastan dinero en esto. I'm telling you, they go through techniques. Pasan por técnicas. You know, they're so skilled at it. Están bien ágil para eso. That many times they need help. Que muchas veces necesitan ayuda. That's why women never go to the bathroom alone. Por eso muchas veces no van al baño solas. They need their whole makeup artist and their hairstylist. Necesitan todo su grupo de estilistas y todo para. They all show up in there. Todos llegan allí. Critiquing each other. Criticando una a la otra. Amen. Amen. That's why I like my hair short. Por eso me gusta el cabello corto. I just go like this. Nomás me hago así. And I'm ready to go. Y estoy listo para salir. But not you ladies. Pero ustedes mujeres no. My goodness. Ay Dios. You guys are awesome. Están maravillosas. And thank God. Y gracias a Dios. For makeup. Por el maquillaje. Amen. Amen. Thank God. Gracias a Dios. Thank God for perfume. Gracias a Dios por el perfume. Praise the Lord. Gloria al Señor. Amen. But a mirror, pero un espejo, it only reflects, solamente refleja, and it shows you all the weaknesses, y muestra las debilidades. And as long as you're only looking in a mirror, mientras nomás estés viendo en un espejo, you will always be selfless. You'll be selfish. Vas a ser solamente viéndote a ti mismo. And you will say, I need, I need, I need. Y vas a decir, necesito, necesito. I have a problem, necesito. I have a problem, I have a problem. Tengo un problema. And when there's needs before you, y cuando hay necesidad delante de ti, it's impossible, es imposible, for you to look outward, de ver hacia afuera, and at others, y a otros, and see the needs of mankind, y ver las necesidades del hombre. When you are so consumed with yourself, cuando estás tan consumido con sí mismo, God can't use you to bless others. Dios no te puede usar para bendecir a otro. Because your hands will be closed. Porque tu mano va a estar cerrada.
But as soon as you begin to look at Jesus, pero mientras empiezas a ver a Jesús, and get your eyes off of yourself, y quita tu mirada de ti mismo, and put your eyes upon God, y pones tus ojos a Dios, and stop looking at your problems, y dejas de ver tu problema, and stop thinking about all the excuses, y dejas de ver todas las excusas, of why you can't be a blessing, de por qué no puedes ser una bendición, if you will change your thoughts, si cambias tu pensamiento, and begin to look at God, y empiezas a ver a Dios, and His power, y su poder, and what He could do, y lo que él puede hacer, God will put you into a place, Dios te va a poner en un lugar, where He could bless you, en donde te puede bendecir, because He could trust you, porque él puede confiar en ti, knowing that when He puts it in your hands, sabiendo que cuando te lo pone en tu mano, that you will put it into the nations, lo pondrás a las naciones, you will use it for the kingdom of God, lo usarás para el reino de Dios, you will honor Him, lo honrarás a él, so that others can meet Him, para que otros lo conozcan, so that there's no lack, para que no haya falta, and there's no need, no hay necesidad, because the same God, porque el mismo Dios, that will use you to bless others, que te va a usar para bendecir a otro, is the same God, es el mismo Dios, that will use others to bless you, que va a usar a otros para bendecirte a ti. Take your eyes off yourself, quita tu mirada de ti mismo, put your eyes on God, pon tus ojos en Dios, because God's eyes, porque los ojos de Dios, are upon you. Están sobre ti. If you will be a blessing, si tú puedes ser bendición, and become who God desires you to be, y eres quien Dios desea que tú seas, your house will have no lack. Tu casa no tendrá falta. You will have more than enough. Tendrás más que suficiente. And even when there's nothing, y aun cuando no haya nada, God has miracles that will bring Him more than enough. Dios tiene milagros que trae más que suficiente. Amen. Amen. Tell your neighbor, God's making you into a blessing. Dile a tu vecino, Dios te transforma en una bendición. Where do we start? ¿Dónde empezamos? Go to Malachi. Vamos a Malaquías. Malachi chapter 3. Malaquías capítulo 3. Hallelujah. I want to tell you you're not poor anymore. Te quiero decir no eres pobre ya. I want to tell you your house will never lack again. Te quiero decir tu casa no va a tener falta. I want to tell you there's more than enough. Te quiero decir hay más que suficiente. God is not broke, He's not poor, He has more than enough. Dios no le falta, él tiene más que suficiente. Hallelujah. And all we need to do is change our heart. Y todo lo que tenemos que hacer es cambiar nuestro corazón. As soon as we change our heart, primeramente que cambiemos nuestro corazón, to be used by God, para ser usado por Dios, and we follow God, y seguimos a Dios, you'll see that the blessing will come upon you. Verás que la bendición va a llegar sobre ti. And you'll be a blessing. Y serás una bendición. And the Bible says that all nations will call you blessed. Y la Biblia dice que todas las naciones te llamarán bendecido. Genesis 12. Genesis? I'm sorry, Malachi chapter 3. Malaquías capítulo 3. Verse 10, it says, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Trae todos los diezmos al alfolí y haya alimento en mi casa y probarme ahora en esto, dice Jehová de los ejércitos, si no os abriré las ventanas de los cielos y derramaré sobre vosotros bendición hasta que sobreabunde. Reprenderé también por vosotros al devorador y no os destruirá el fruto de la tierra, ni vuestra vid en el campo será estéril, dice Jehová de los ejércitos, y todas las naciones os dirán bienaventurados, porque será tierra deseable, dice Jehová de los ejércitos. There's a world that needs to be evangelized. Hay un mundo que tiene que ser evangelizado. There are people that have never heard who Jesus is. Hay gente que no ha escuchado quién es Jesús. And the Bible says they will never know unless a preacher goes. Y la Biblia dice no van a conocerlo al menos que alguien vaya. God has given us the responsibility. Dios nos ha dado la responsabilidad of sharing the love of Jesus Christ with others. De compartir el amor de Jesucristo con otro. I work very hard. Yo trabajo muy duro. To bring as many people to the kingdom of God. Para traer mucha gente al reino de Dios. To bring them to my Lord and Savior Jesus Christ. Para traerlos a mi Señor y Salvador Jesucristo. All that I have. Todo lo que tengo. Belongs to God. Le pertenece a Dios. My wealth. Mi dinero.
My possessions, mis posiciones, my time, mi tiempo, my talents, mis talentos, everything I am, todo lo que yo soy, it belongs to God. Le pertenece a Dios. I lay down my life. Yo pongo mi vida for the kingdom of God. Para el reino de Dios. I've traveled the whole world. Yo he caminado todo el mundo. For the kingdom of God's sake. Para el reino de Dios. For the gospel's sake. Por el evangelio. Knowing that when I show up there, sabiendo que cuando yo llego allí, no one's promised me anything. Nadie me ha prometido nada. But God has promised, pero Dios ha prometido, that he will never leave me nor forsake me. Que nunca nos dejará o desamparará. I've gone to places with no money. Yo he ido a lugares sin dinero. Not even knowing how I could rent a room. Ni sabiendo cómo iba a rentar un cuarto. Or the people who would receive me. O que la gente que me iba a recibir. Or the food that I'm going to eat. O el alimento que voy a comer. Or the language that they speak. O el lenguaje que ellos hablan. I've gone to these places. Yo he ido a estos lugares. Holding on to a promise. Agarrando, afirmado una that God will never leave me nor forsake me. Que Dios jamás me dejará o desamparará. Holding on to a promise. Estar afirmado una promesa. That when I give, que cuando yo doy, I shall receive. Recibiré. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Medida buena, apretada, remecida y rebosando. Holding on to a promise. Agarrado esta promesa. That the windows of heaven, que las ventanas de los cielos, are open up to me. Están abiertas para mí. And that he will pour down a blessing. Y que él derramará bendición. That there will not be room enough to receive. Que no habrá lugar para recibirlo. I do not wait. Yo no espero. To have it in my hands. Para tenerlo en mi mano. The finances. Las finanzas. That's needed to do the job. Que se necesita para hacer la obra. We buy it by faith. Lo compramos por fe. We build it by faith. Lo edificamos por fe. We do it by faith. Lo hacemos por fe. My job, mi trabajo, is to honor God. Es de honrar a Dios. With my life, con mi vida, I first give myself to God. I give myself to God. Me entrego yo a Dios. And then after I give myself to God, y después que me entrego yo a Dios, every blessing I receive, toda bendición que yo recibo, I honor my God, yo honro a mi Señor, with my tithes, con mis diezmos. And then as the Spirit of God speaks to me, y así como el Espíritu de Dios me hable, about giving extra, de dar extra, I give, yo doy, my offerings, mis ofrendas. When I have a need, cuando tengo necesidad, I believe, yo creo, and I use my faith, y uso mi fe, and so I sow a seed, entonces siembro una semilla, knowing that as I give my finances, sabiendo que cuando doy con mis finanzas, that the little that I have, que lo poco que tengo, will produce a harvest of much, va a producir una cosecha. I have never lacked. Nunca he faltado. God has always been faithful. Dios siempre ha sido fiel. And I want to encourage you. Y los quiero animar. And I want to tell you. Y te quiero decir. You have to change the way you live. Tienes que cambiar cómo vives. You have to stop looking at your needs. Tienes que dejar de ver tus necesidades. And start looking to your God. Y empieza a ver a tu Dios. You have to stop looking at your problems. No veas tu problema. And start looking at your Savior. Y empieza a ver tu Salvador. Because as long as you look at what you do not have, porque mientras estés viendo lo que no tienes, the devil will steal your harvest. El diablo va a robar tu cosecha. Because you'll never give, porque jamás vas a dar, the way God is leading you to give. Como Dios te dirige a dar. Start with your offerings. Empieza con tu ofrenda. And your tithes. Y tus diezmos. And believe. Y cree. Tell your neighbor, believe. Dile a tu vecino, cree. Watch how God will defend you. Mira a Dios como Dios te va a defender. Watch how God will prosper you. Mira como Dios te va a prosperar. And watch how God will make you a blessing. Y mira como Dios te va a hacer una bendición. All nations, todas las naciones, shall call you blessed. Te llamarán bendecido. Amen. How many of you receive that today?